Ksolok no dame Na'i Jesus nian hamutuk ho imi hotu, ha'u maun-alin inan-feton doben sira hotu, timoroan sira hotu iha Timor laran no iha mundu tomak. Ba imi hotu, hanesan telespetadores GMTV no ouvintes Rádio Nacional FM 101.1 MHz. Ita hotu hamutuk iha programa Haburas Vida Espirituál, iha epizódiu 771. Iha biban ida-ne'e, ita hakarak reflete hamutuk kona-ba tema oan ida, mak hanesan fiar iha Maromak nia kbiit. Mai ba, ita bá rona uluk Evanjellu, atu oinsá ita reflete hodi hanoin fila fali katak ita-nia fiar iha Maromak nia kbiit fó tebes mai ita salvasaun ne'ebé mak ita buka. Iha tempu ne'ebá, Jesus sai husi Samaria hodi liu ba Galileia. Nia rasik fó-hatene sai ona katak la iha profeta ida ne'ebé ema bele hahi'i iha nia rain rasik. Wainhira nia to'o iha Galileia, galileu sira simu nia. Tan sira haree buat ne'ebé nia halo ona iha Jerusalém iha oras festa nian, tanba sira mós bá festa ne'e. Jesus mai fali iha Kaná Galileia nian, iha ne'ebé nia halo wee nakfilak ba tua. Iha liurai nia ain boot ida, nia oan moras iha Kafarnaum. Wainhira nia rona ema dehan katak Jesus to'o mai Galileia husi Judeia, nia bá hasoru hodi husu ba Jesus atu tun bá halo di'ak nia oan ne'ebé besik atu mate. Jesus hateten ba nia: Imi la haree karik sinál no buat foun, imi sei la fiar. Liurai nia ain boot ne'e hatán ba Jesus: Na'i, tun bá molok ha'u-nia oan mate. Jesus hatán ba nia: Bá, ó-nia oan moris. Ema ne'e fiar iha liafuan ne'ebé Jesus dehan ba nia hodi la'o nia dalan. Nia tun daudaun, wainhira atan sira mai hasoru nia hodi dehan katak nia oan moris. Nia husu ba sira iha oras sá mak nia oan hetan isin-di'ak. Sira hatán ba nia: Horisehik tuku 1 loraik isin-manas husik nia. Ne'e duni aman ne'e hatene loloos katak iha oras ne'e duni mak Jesus lia-tun ba nia: Ó-nia oan moris. Nia fiar, nia uma laran tomak mós fiar. Ba dala rua ona, Jesus halo milagre wainhira fila husi Judeia mai Galileia. Maluk doben sira, Lia Maksoin. Maluk doben sira, iha domingu ba dala haat tempu Kuarezma nian, ita rona Evanjellu ko'alia kona-ba Jesus ne'ebé mak kura ema matan-delek. I iha biban ida-ne'e, ita foin rona Evanjellu ko'alia kona-ba Jesus ne'ebé mak fó moris ba labarik ne'ebé mak mate tiha ona. Nia dehan katak ó-nia oan moris, dehan ba ain boot ne'e, dehan ba governadór ne'e, ó-nia oan moris. I liafuan ida ó-nia oan moris fó ba aman ida ne'ebé mak lakon oan ne'e, karik kedas liafuan ne'e ho fiar. Katak ha'u fiar iha Maromak ida ne'ebé mak sei fó mai ha'u moris. Ha'u fiar iha Maromak ida ne'ebé mak iha kbiit atu fó moris ne'e. I nia oan moris duni. Iha oras ne'ebé mak hanesan wainhira Jesus ko'alia ba nia. Maluk sira, fiar iha Maromak nia kbiit lori mai ita, fó mai ita, hatún mai ita, hatutan mai ita moris ne'e. Liafuan moris, liafuan Maromak nian. Sé mak fiar iha Maromak nia kbiit, sei hetan moris. Hetan moris iha tempu pasadu, hetan moris tempu prezente, sei hetan moris iha tempu futuru, sei hetan moris ba nafatin. Ema ne'ebé mak fiar iha Maromak be enkarnadu iha Jesus nia an, ema ne'e sempre iha moris. Iha ita-nia moris loroloron, dala barak ita hasoru todan oioin. I dala barak mós ita husik akontesimentu ki'ikoan sira, buat ki'ikoan sira, bloka tiha fali ita-nia fiar ba Maromak. Ita-nia vizaun atu haree Maromak nia prezensa. Obstákulu ruma akontese, problemas ruma ita hasoru, todan ruma ita sente, ita husik tiha fali obstákulu ne'e, problemas ne'e, no todan be ita sente ne'e, blokeia tiha fali ita-nia vizaun atu fiar, blokeia tiha fali ita-nia orientasaun atu la'o tuir, blokeia tiha fali ita-nia liberdade atu konsagra ita-nia an. Presizamente Evanjellu ida ohin fó fali mai ita nova enerjia. Katak se ita fiar duni iha Na'i Maromak ida ne'ebé mak ho nia kbiit bele fó moris, Maromak ne'e fó moris duni. Ita iha tempu Kuarezma, ba semana haat ona. Ita la'o daudaun ona, besik ba moris nia hun. Katak ita la'o daudaun ona, atu tama ba Semana Santa. I depois ita selebra moris ida be loloos, be Kristu rasik promete mai ita. Katak nia sei moris hi'as husi mate sira-nia leet. Entaun, liafuan ida, ó-nia oan sei moris, aplika mai ita hotu. Katak kada pesoa ne'ebé mak fiar iha Jesus, ita sei moris. Entaun, todan mai nafatin, moras mai nafatin, obstákulus oioin ita hasoru nafatin, ita iha realidade funu nian. Funu entre nasoens rua hasoru nasaun ida. Israel hamutuk ho Amérika hasoru Iraun. I nasoens sira ne'ebé besik Iraun mós hetan hotu influénsias, hetan hotu impaktus, hetan hotu realidade ne'ebé susar no todan, tanba sá, tanba bombardeamentu sira nukleár nian halo sira la hakmatek. Moris iha mundu nian, ita hasoru nafatin realidade todan sira hanesan ne'e. Maibé realidade tantu funu, realidade tantu mate, realidade saida de'it ne'ebé mak buka atu destroi ita-nia moris, buka atu halakon ita-nia fiar, ita la husik realidade sira-ne'e atu blokeia ita-nia vizaun ida be atu haree katak Maromak kontinuamente marka nafatin ninia prezensa iha realidade moris ita ema nian. Agora, dezafiu ida mak ida-ne'e. Oinsá mak ita haree Maromak nia prezensa iha realidade funu nia laran? Israel ho Amérika, Estadus Unidus, bomba hela de'it Iraun. Iraun mós reaje. Oinsá mak ita bele haree Maromak nia prezensa ida be fó moris ne'e iha realidade funu nian? Ita hanesan timoroan, ita esperimenta ita-nia esperiénsias ema nian rasik durante tinan 24, wainhira militares Indonézia nian ukun ita-nia rai. Ita-nia povu Timor konsege haree Maromak nia prezensa ida be ho kbiit bele fó moris ne'e iha tempu períodu ita hetan turas todan no susar ne'e? Sin. Ita-nia povu no ita sente. Ita-nia povu iha nafatin vizaun ida atu konsentra ba Maromak ida ne'ebé mak fó moris ne'e. Atu konsentra ba Maromak ida ne'ebé mak fó liberdade ne'e. Atu konsentra fó hanoin ka fó nafatin orientasaun, fó nafatin vizaun, fó nafatin dalan atu haree nafatin, tuir nafatin Maromak ida ne'ebé mak liberta ita ne'e. Tebes, Maromak nia kbiit fó tebes mai ita kbiit ida atu ita iha moris. Maromak nia kbiit fó mai ita kbiit ida atu sente katak moris iha. I moris ne'ebé mak ho ninia sentidu. Ita agradese ema ida ne'ebé mak mate tiha ne'e bele moris hi'as fali, tanba nia aman fiar iha Jesus, ita mós husu grasa ida hanesan. Katak ita-nia fiar ba Jesus labele fiar ida ne'ebé mak ida be dekorada de'it, labele fiar ida ne'ebé mak iha de'it superfisialidade. Maibé fiar ida ne'ebé mak tama duni atu simu nia liafuan, atu fiar iha buat ne'ebé mak nia dehan, no tau fiar ida be ita iha ne'e ba realidade moris oin-saida nian de'it. Ita husu grasa, maun-alin sira, atu fiar ba Jesus ne'e halo ita sai ema ne'ebé mak transforma. Atu fiar Jesus ne'e halo ita mós transforma malu. Ita-nia de'it mak ita buka iha moris. Ita-nia de'it mak ita buka hein iha moris. Moris iha Maromak ida be ho nia kbiit fó moris. Maluk doben sira, ita husu grasa moris foun nian iha ita-nia moris hanesan ema Timor. Ita husu grasa foun nian atu ita vizaun ne'ebé mak nakloke haree ba mundu ne'ebé mak naksobu hela de'it. Pás la iha. Ema oho malu, ema estraga malu, tanba ema nia egoízmu, tanba ema nia an ida ne'ebé mak hakarak konsentra ba ema nia an de'it, ema hakarak ho ninia kbiit umanu nian atu kontrola mundu. Ho nia kbiit ema nian hakarak destroi malu. Ema sé-sé de'it, líder sé-sé de'it, mak iha nia dezeju aat, mak iha nia vontade aat, atu hakbiit an ho buat mundu nian hodi estraga maun-alin sira, nia hili mate. Ita lae, ita hili moris, tanba ita-nia Maromak rasik dehan ba ita: Ó-nia oan moris, imi moris, tanba imi moris, no imi sei moris ba nafatin, moris ne'e iha ha'u. Maluk doben sira, dezeju ba imi hotu, atu iha domingu ne'ebé mak ita tama ona ba semana haat be Kuarezma nian 2026, fó mai ita liberdade fiar na'in ida. Liberdade fiar na'in ida, ita sente duni livre moris iha Kristu. Liberdade em Cristo. Hanesan Kristu nia maun-alin, hanesan Maromak nia oan. Katak Maromak iha duni. No Maromak ida iha mai ita katóliku, iha ita-nia kontestu rai Timor, ita sente, ita haree, ita hasoru malu ho nia iha pesoa Jesus nian. Ne'ebé mak kontinuamente haklaken nia Aman nia reinu. Nia Aman nia reinu ne'ebé mak fó moris. Kontinuamente hatudu mai ita manifestasaun nia Aman nia domin. Nia Aman nia domin, nia Aman nia domin ida ne'ebé mak transforma ita. Ita husu grasa atu ita-nia moris ne'ebé mak transformadu iha fiar ba Kristu, ida be fó kbiit mai ita, halo ita rekoñese katak Maromak ema katólika nian, Maromak ne'ebé mak iha nia podér ida, ka nia kbiit ida, atu hakbiit ita, no atu fó moris mai ita. Dezeju ba imi hotu um bom domingo. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.